10. klassiga mängisime täna inglise keele tunni alguses sellist mängu nagu What do you mean? Pean ütlema, et see on üsna krõbeda hinnaga, aga samas oli õpilastel väga vahva. See käib siis niimoodi, et õpilased istusid ringis, kõik said 7 sellist kaarti. Et siin iga kaardi peal on siis mingi naljakas asi kirjas. Next, when the teacher thinks you're not listening, so they ask you a question and you get it right. Näiteks, when your mom says you can't go, so you ask your dad and he says you can. Või siin näiteks, when you're cheating on a test and make eye contact with the teacher. Ühesõnaga, siin sellised hästi palju kaarte. Pean ütlema ka seda, et ma võtsin välja, üle poolte võtsin välja, selles mõttes, et see on ikkagi täiskasvanute mäng. Praagisin kõik üles, nagu lugesin kõik need laused ise läbi ja jätsin ainult sellised, mis oleksid sobilikud siis õpilastele. Kaardid vaatasin ka läbi. Mängu mõte on siis selles, et üks õpilane, või õpilased saavad 7 kaarti, valivad siit, pimesi võtavad 7 kaarti ja üks õpilane valib pildikaardi. Lihtsalt, milline pilt talle meeldib ja paneb selle siia aluse peale. Nii, siis teised õpilased loevad oma seda 7 kaarti ja vaatavad, milline nendest lausetest sobiks kõige paremini selle pildiga kokku. Et mis oleks nagu kõige naljakam. Siis keeratakse need kaardid tagurpidi antakse, lükatakse siis sellele õpilasele, kes valis pildikaardi, kes ei osalenud nende lausete kaartidega. Ja siis saadakse need sassi, nii et ta ei tea, kellelt mis kaart tuli. Ta loeb kõik need variandid ette ja siis ta valib välja, milline tema arvates kõige paremini sobik selle pildiga kokku. Ja see saab siis punkti, saab selle pildikaardi enda kätte ja siis läheb järgmise õpilase juurde kord. Et siin on sellised naljakad pildid ja naljakad laused ka.